Rimchaksoa na·simangko ia angni gitalgipa video-na. Aro na·simang nienga Garesa YouTube channel-ko mo. Da·alde anga na·simang baksa golpona re·baa. Anga ta·buchi cha·joljole na·simang baksa golpoatgenmo. Anga video-rangko ru·utbea salrangna anga na·simang baksa upload ka·atna, na·simang nisona skengachim, indiba upload ka·atna man·jajokmo. Kema ka·bo mo ripengrang. Ian anga video ge·sa taripaachim. Ia me·chik sakgni an·tangtangni be·enrangko nike chola bilrangko oke mesokatani viral ong·ani gimin anga video taripaachim. Dake angko thumbnail-ni a·sel YouTube guidelines chong·motan YouTube-ni niamo pangchake angko thumbnail-ni a·sel antignina copyright strike on·atahamo ripengrang. Kema ka·bo, maina angni dakgualanian ong·a. Bisongni gualani ong·ja, indiba anga dal·e gualbatjokmo, maina angni channel-ko ban ka·atpilsrangjokmo antignina. Hai, ripengrang namtokengahamba. Angaba duta salrang ong·genchim ong·oba angaba namenga. Anga ia channel-ko anga man·jawaha, man·piljawaha ine chanchiachim. Indiba angna Nokgipani ka·sachi angna man·piltaiamo, jekon Google-ni manderangni jak gita. Ripengrang mitela na·simangko angna support ka·anina, maina anga na·simangni dakchakatanichi da·o anga angni YouTube channel chong·motan Garesa Vlog channel 1K subscriber-rangko man·e anga na·simangna congratulation-ko on·atan baksa na·simangko mitelamo ripengrang. Na·simang angna support ka·angkubo. Jedakode anga na·simang baksa namnamgipa vlog video-rangko anga rabataigenmo. Mitam mitamde angko jachenggenok, saoba saobarangde angko nikna sikenggenokmo. Na·simang namtokenga ine anga chanchia. Angni video-rangko aro vlog-rangko nisona sikenggenchim saoba saobade. Indiba anga copyright strike-ni a·sel anga gimik daknan man·srangjaha. Anga ia channel-ko man·piljawa ine chanchiachim, mainanoba anga baita sal suskuna ine aganachim YouTuber-rangni, ine ong·ba angko bang·gija salrangnasa on·aiakonmo. Iara ong·jok thumbnail-ni a·selsa ong·ani gimin anga man·pilna man·ahamo. Dake anga ge·sa channel-ko kulipajokchim, ian anga da·o subscribe-de bang·kuja. Indiba ripengrang na·simang dakchakna sikenchim ong·ode link-o description-o anga link on·engamo, na·simang subscribe ka·e angni second-gipa channel-koba subscribe ka·e donangpabo mo ripengrang. Dake na·simangko angade mai dake agangen. Kema ka·bo aro mitelamo mongsong bate angko subscriber ka·e na·simang angni channel-ko dakchakatanina. An·ching daken A·chikskana, an·ching dakchakrikna. A·chikska, A·chikskaon pangchakrikna. Maina an·ching Bangal rurirangko an·ching bi·amna, an·ching kratcha·a aro ku·sik man·ja. Indiba an·ching A·chikskanikode daken an·ching aganeba ropeba cholina gita man·amo. Ripengrang, angni video tariarang namja. Maina anga bosturang dongpajamo, maina anga kangalbegipa YouTuber-sa. Mongsongde anga edit ka·na aro video-rang ka·na anga changpaja, sapaja. Na·simang chaksike. Camera stand, selfie stick mangmang dongpaja ripengrang angade. Kali phone real tik chisa angade kal·engamo, ian angni phone ra·na sikenchim ong·ode camera-rang namja, stabilizer-rang namja. Moto G13-ko anga jakkalenga da·ode. De ripengrang sakantina namgipa sal ong·china. Mitela sakantikon ia angni kan·dikbegipa na·simang baksa golpoe share ka·aniko na·simang chaksike video-ko nianinamo. Na·simang angni number-ko nanggenchim ong·ode WhatsApp number-o donga, link-o mo, ango number-ko on·atengamo. Na·simang angna link-ko on·ate dakchakatna anga man·gen mo ripengrang. Sakantinan namgipa sal ong·china. Bye bye.